sele lo loto o upolea pese. Mai o Yesu o ia o le tupu moni, o ia o le tupu o tupu, o ia o le alii o alii, o ia fo'i molona malo o le file mu, o atu nuu uma, atu Asia, Amerika, ia so se atu nuu e awhia i ma Samoa, tātou te hifo, ma tāpua i uma i le tupu e to atasi o Yesu Keriso, o ia o le tātou watua, o le tātou alii, mo le tātou whaola, tātou te au na iai, o te Tatalo Faamauina Ole le suafa manu malo Yesu Keriso le alii lo tātou whaola i le nei tūla i le amatanga o le tātou anapogi o Kevin Ruiva le nei maua lalo lava le loto ia malangona fo i le whaatauwaa i luma o le atua ono le whaongaina au na atu ia te outou e ala le i le taitaia o le tātou aso mo le anapogi i luma o le atua tātou te tutu ai le vā mo le atua ma Samoa i otua ia tātou tausi ai le file mu i le vā o le atua ma Samoa. Ia o le nei anapogi ia o se mea na tuina mai i le taʻitaʻiga le agaga o le atua. O se ifoga Samoa i luma o le atua pei lava foʻi ona tātou vaaia ia famai le tala le tusi paia famai le atua no ousaʻili atu se isi e tu le vā ae ua ou le maua. E se le tāua o tātou le ekalesia e ao no tātou o mai faatasi tātou tutu i le vā tuina atu si o tātou atunuu i luma o le atua e tautai mai o ia e le o se anapogi e se vaega faaupu fai ia po o se itu o le nei anapogi e mo Samoa atoa i so o se tafa o le lalolagi pe e te lagolago i le HRBP pe e te lagolago i le FAST na e fanau mai o oe o le Samoa e faavae i tātou i le atua o le atua lalana le tātou te nono manu ai fesoasoani mai a te tātou ma le tātou folaunga ia ma faasino mai ma faatonotono mai o tātou wala o uma na tapenaina ia le tatalo ua tuufaatasia mai totonu afioga paia le atua tusai ma le taʻitaʻiga le agaga na au mai ia auā le faatinoina o la tātou anapogi ma le tātou nono manu i luma o le atua mai le fetalaiga le atua ia Yeremia ua ou sauni e faataunuu haʻu afioga o lala e sau le atua e faataunuu lana upu e ao foʻi la iā te i tātou ono tātou tataloina lana upu pei o le tusi a Ioane mo le Ioane le mataupu e lima o loo talanoa ai e faapea ao tātou ole atu e tusa ma lona finagalo e mautinoa lava e faafofoga le atua o le finagalo o le atua ia o afioga paia a le atua ua aumaia nisi o afioga paia a le atua e tusa ma le taʻitaʻina le agaga tātou te tataloina o la tātou tatalo faatasi lea Samoa atoa o nisi o ekalesia o polisi o aʻoga o aiga ua faapea ona o latou sapasapaia ma tātou tutū faatasi i le loto e tasi ma le tatalo e tasi tātou tutuina atu ai Samoa i luma o le atua na o le a tātou le a'u faitaua le tātou tatalo sa faapea ona tuuina atu ia tātou te nono manu ai luma o le atua o le a tātou wifo ma tatalo matou te vivi'i atu iā Iova vivi'i atu ia matou o au na Iova vivi'i atu ia i le suafo Iova ia faafetaia le suafo Iova e amata mai nei lava ia ho'o i le fa'amamau ia vi'ia le suafo Iova e afua mai i le mea alua'e ai le la'a e o'o atu i le mea goto ai ua sili lava Iova i luga o nu'u ese uma lava o lona mamalu ua sili le lagi fa'amanu atu ia iā Iova outou ana agelu o e malolosi tele o e faia lana afioga o lo'o fa'alogo i lona si'ufofoga o oe o le atua e leai lava se tasi o le atua e leai se la te tutusa o lo'o fa'aali talu mai le amataga o mea e mulimuli mai ana mua fo'i o mea ua le faia o lo'o fai ane e tūlau pule e faia fo'i mea uma e te loto i ai o lau upu e alu atu ai lo ngutu e le fo'i fua atu ia te oe ai peitai e faia le mea e te loto i ai e manu ia fo'i le mea e te auina atu ai o oe o le atua e te matala ina ia faia au afionga e te e la ua fio i le whaamau alunga ai fua ina mailo wa lofa tu noa ye whaamau lalo
a whai e whaamaualalo lo nu o e o tā ua i lo ingoa ma lātou tatalo ma sa ili i a te oe, mariliu ese i o lātou wala leanga. Ona e whaafofonga mai lea mai le langi, ma whaamangalo ia lātou wangasala, ma whaolaina lo lātou nu. O le mea lea e whaamaulalo ai o mātou loto, i lalo, o lo au malosi le tua, ina ia whaamangaloina mātou wangasala, ma whaolaina lo mātou nu. La fo ia tu Samoa yo a au alofa, a wā o lo o manatu mai la o fio ia i mātou. Mo le mātou tau wa whaalea nganga, e le o le fita, e le o le malosi, a o lo wanganga. O lo mātou taua e whaalea nganga, e le whaale tino mātou te tu watu le taua i a te oilo mātou watua, e ala i lo mātou ngā wa i atu i la ua fio, i le anapogi ma le tatalo, ina ia mātou mawhai ona te te e atu i le fili, a wā o au angelu, e au auna i lātou uma, wa au wina e au auna mo i lātou o e maua le ola. E tu sai ma le pule ma le mana i lau e kalesia na e whaavai lungo le papa o le mea o le e le mawhai fo i e whai tuto o se oli o na manu malo i ai. O lea mātou te tutu ai ma le whaatua i le ki o le malo le langi na e au mai i le e kalesia o se mea fo i mātou te fusifusia i le lalolagi e fusifusia fo i lea i le langi. O se mea mātou te tālā i le lalolagi e tatalaina fo i lea i le langi. Mātou te whaatonga atu i le suafo Iesu Keriso ina ia fusifusia le anganga malosi, le tai o le au whaipule i le vānimo o le anganga lea o loo matuanga lue nei i e whaalonga tā. Ina ia seiseia ma whaalea o ngā ina na ngā ruenga leanga uma i lungo Samoa. Whaatasi ai mana au uma o le vānimo whaapea nganga leanga uma o loo whewai mga hala o Samoa mo na lunga. E whaatonga atu fo i le mana o le suafo Iesu, ia tatala ina fusi na whaia i le ami o leanga. Ia tatala fusi o le amo, ia tuuina atu ia saoloto e o whaasawaina, ma ia ngausia mo umalava i le suafa manu malo o Iesu. Mo le file mu o Samoa atoa i le lalolagi, o le nei ua tauami o tonuina i mātou i le whaatuatua ia Keriso, o lea ua mātou le lei ai ma le atua, ona o lo mātou wa li o Iesu Keriso, o lea i o vaelo mātou atua, o oe le ali i lava e ona le file mu. Ia foa ina atu lau file mu ia Samoa, e lea unoa i mea umalava, ia Samoa umalava le ali i. Mātou te tatalo atu i le suafo Iesu Keriso mo le file mu mai le atua o loo sili lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o mātou loto atoa mo mātou mafaufau ia Keriso Iesu. Tatalo i le mana e maua ai le anga malu, le malosi e fe whaamangaloa i ai, le ono sai e fe malamalama i ai, ma le whaatua mautu e tūla i ai e lui tau a o tutu i le upumoni. I o mātou maua le malosi e whaato i lalo ai le leanga i le lei, ma whaamalolo ai le loto ti ngā. Ie e pui Samoa i le mana o le toto Iesu Keriso mai le sauwā o le ita o le anga. Tatalo mo le manuia o Samoa, tatalo atu i la ua fio le tamā, a o whaia li fonga Samoa i le lalolagi atoa. I la ua fio e whaamaua lalo mga wai i la ua fio. E whaavai ia te oe Samoa, le atu o Abrahamo, Isaako ma Iakopo, le paio Israelu, le atu o loo soifua pea. Ie e whaamanuia Samoa i le aai, ie e whaamanuia i ona lau whanua, ie e whaamanuia oi whanau ma le lumanai o tangata Samoa. Ma le fuo le lau ele, mana ati nae o whaatoanga malafu manu, whaapea le tamau ainga mai le sami. Ie e whaamanuia le atoa ma le mea palua i whalawa. Ie e whaamanuia oi a Samoa o nofo i le whanua, ie e whaamanuia foi Samoa o loo ta ape i le lalolagi atoa. E pule o Jehova, ie e whaamanuia oi fale teu o loa Samoa, Mati na e uma o whaiva alo filimo Samoa. Ma e whaamanuia fo i le atunu ua e fo ina mai Jehova le atua ia Samoa maona tangata. Ia whaifo i Samoa e vi ia le suafo Jehova manu upa ia mo ia.
e pei ona whaamanuia ia Abrahamo malana whanau I la le whaatuatua. A whai e tausiusi Samoa, iau poloa inga Iova le atua, Iovai, Ie e whaatele ino mea le leia Samoa, pe a salamo ma whaamau lalo Ioluma. Ie e whaamanuia I le fua o le lau ele o Samoa, le amatanga o le oso ifo le la, I lona whaataamilo sanga I lo mamalu. O le nei fo I le whaamalosi, ua mātou maua, Ioluma, pe a whai mātou te ole atu se mea e tusa malofina ngalo, e whaafofonga mai la ua fio, mātou te whaatuatua ma le mautinoa, e whaafofonga mai la ua fio, I la mātou whaatonga atu, wana o oelo mātou whaamoemoenga, mātou te malu ai, ono le suafa o Yesu Keriso, wala tuai la mātou nei tatalo. Amene ma amene. I ia le tua, o le tātou tatalo le nā, ua tātou tatalo ina, o awhionga pa ia umana le atua, o nisi o ana folfolanga, o nisi nā o taiala, ia ma le tele o manuia ua umo na tāpena ina le atua mo I tātou, o ana folfolanga, whai maila I o le tala le whetala inga le atua, ua o sauni e whaatau nuu ia uupu. O la ala e sauni le atua e sau e whaatau nuu ana awhionga. O leo o tātou loto matasi, mo tātou tutu whaatasi, ma whaamau atu le tātou anapogi I luma o le atua le nei aso, o le tātou tatalo le nā o laua I ona luma. Tatalo I le atua, ma osau teimi le nei aso, e whaau I pēlau tatalo, I o le atu e tu ina atu fo ila I o le toi so ina o le tātou tatalo, lava le tasi, I le itu lai se fululua, whaatasi I fo I malona tatala ina, I le afi ana nei, whaamanuia le atua I fe au mga aluenga, ai meise lau anapongi malau sa I linga I luma o le atua le nei aso, ia taitai le atua tātou fe iloai, I se teimi o mua, I lona alofa ma lona ngale lei, a o ke venuruiva le nei, tātou toe fe iloai, whaasoi fua ia.